Amchaini kaham hamya jorao tongnani hwnwi kok rijak. Hai hwnwino tini 17 Pekuarjolani Bardhaman Thakur VC ni Chintamoni parao Hirana Debbarma sak hamya hwnwi khwnawi thangwi naikha MDC Gita Debbarma, Sudhir Debbarma, Bisurai Debbarma song. Belai khe sak hamya wngwi tongmani khwnawino borok thangwi cherwi naikha Gita Debbarma. Bo bebak naiwi kok salaimani yagulo bisani swkangno hamnai jora jorao bithi chakhe tai bukhuk Hirana Debbarmani khorok chap maya wngmani bemar bo tongo, aborok kwrwk kwrwk hamwi phainai hwnwi no sai khwnarwkha koktwma thumnairok bwskango MDC Gita Debbarma logio tongbaikha tei Tipra Mothani kubuni adongrok. Phaiyo mo paro, phaiyo mo sak hamya rogi mo hai nai. Belai kheno hambai chini media takhuk songno. Obo Bardhaman Thakur para, VC ni Chintakoron para. Oro chini bukhuk masa Srina Debbarma, bo kisa bini sak hamya wngwi tongo, bini kisa mental disorder. Obo ang social media o nukha. Hwnkhe chini Tipra Mothani warriors rok joto chwng tini tongbaio, yang side ni chini Sukuram tongo, bo parani no, chini Busirai tongo, chini Topon, Gotom, ani mwnai Sudhir, yango Sudon, Sonjit tongbaio. Chwng salaiwi borokno kisa visit khainani phailaimani. Hwnkhe bono tini phaiwi naiwi nukha bini kisa disorder wngwi tongmani. Hwnkhe bini ama sao mairok chaya, twirok nwngya. Hwnkhe juice kisa kharwlaikha chwng bono. Aboni pore ang just nainani bagwi ani mokol baithang mai chaya, hwnkhe kisa maibo jobordos khe bono charlaikha, maibo kisa chakha. Ang asa khai bo datino hamnai, bini kisa disorder to tongo no, hwnkhe proper treatment wngmani pore bo hamano hwnwi ang asa khlaio. Hwnkhe jeswk sak ang swngwi sai mankha, borok under treatment choli tongo. Abo protek masono ekbar treatment khlaina nangnai, prai 1 year hai bono treatment khaina nangnai hwnwi bini ama sai khna rwo. Bo cure wngwi thanai, ang bono je tini study khlai naimani bo hamwi thanai daktino. Ang asa khai bo 1 bosor se nangla, hai phano course pai bithi to ma chanai. Hwnkhe bithi no chwng jodi course pai chaya hwnkhe bithi chamani bo abo course pai chaya hwnkhe aboni bo side effect wngwi mano. So aboni bagwi no doctor ni advice ni mote bithi bwrai rok bo charwdi hinwi ang bumano sai kwlangna muchungo. Hwnkhe aswkno tini chwng joto phainai rokno belai kheno hambai. Khe bono haino kisa fruit rok pai chanani bagwi je mansak chwng kisa chubachu khlai laikha. Chini joto oro tongnai chini leaders rok mane in collaboration. Hwnkhe hai khlai chwng in future o bo naiphinai, oro phaiphinai, bini khobor khobor chwng nanai. Bono hamya sakno chwng twi dulainani bagwi.